Efendim herkese merhabalar. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor ve Özgür Radyo'da Sağlam Kafa başlıyor. Ben Alparslan Keskin. Herkese sevgiler, selamlar. Evet, her hafta olduğu gibi bu hafta da yine çok kıymetli bir konuğumuz var. Hacettepe Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Erişkin Alerji ve İmmünoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Fuat Kalyoncu. Bu haftaki misafirimiz, konuğumuz. Kronik öksürüğü konuşuyoruz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk Alparslan Bey. Nasılsınız, iyi misiniz hocam? Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizleri sormalı. İyi hocam, teşekkür ederiz. Cumartesi gününüzü bize ayırdığınız için teşekkürler. Rica ederim. Bu ikinci programımız sizde hocam. Evet. İkinci defa sizi misafir ediyoruz ve ikinci defa misafir etmekten inanılmaz mutluluk duyuyoruz. Çünkü sizin yoğunluğunuzu biliyorum hocam. Böyle denk getirmek, misafir etmek hakikaten biraz zor. Teşekkür ederim bizi kırmadığınız için. Rica. Hocam kronik öksürük bugünkü konumuz. Şimdi kronik öksürük deyince hocam şurada değinmeden edemeyeceğim. Özellikle acillerde Şubat ayı içerisinde geçtiğimiz ayda hocam inanılmaz bir yoğunluk vardı. Ve de gelen vakaların büyük bir çoğunluğunda da geçmeyen bir öksürük endikasyonuyla doktora başvurdular. Şimdi hocam böyle bir genelleme yapacak olursak öksürük nedir, neden olur? Oradan da bu kronik öksürüğe yavaş yavaş bağlayabiliriz. Öksürük nedir hocam? Öksürük bir savunma mekanizması. Vücut kendisini yani koruma programı içerisinde hapşırık, öksürük, ishal, bulantı, kusma bu gibi bir sürü mekanizmalarla korur. İçinizdeki olmaması gereken bir iltihap olabilir veya kazayan yutulmuş bir yani tavuk kemiği ya da bir iğne olabilir, değil mi? Bir taş parçası olabilir. Bunları dışarı çıkarmak için veya vücut ısınız düştüğünde vücut ısınızı arttırmak için bulunduğunuz yerde spor yapacak haliniz yok her zaman, öksürerek de vücudunuzu ısıtabilirsiniz. Aynı şey hapşırık için de geçerlidir. Hapşırarak da ter içinde kalabilir, vücudunuzu ısıtabilirsiniz. Demek ki hem içeri kaçan ya da içeride oluşan bir ifrazat, sekresyon, balgam bunu dışarı atmak hem de İşte vücudunuzu ısıtmak. Öksürüğün ana şeyleri bunlar. Yani kendiliğinden otomatik olarak oluyor. Siz kendinizi birkaç kere öksürtün ve devamlı yapamazsınız. Olmaz öyle bir şey. Aynı şey hapşırık için de geçerli. Sürekli olmaz. Bu söylediğiniz olay inanın Aralık'tan beri var. Değil mi hocam? Tabii, 3 aydır. yani 3 aydır herhalde Ankara için konuşalım ama bu bütün Türkiye için böyle olduğunu da biliyorum kabaca. İnsanların yarısı uzayan öksürük, kronikleşen öksürüklü bir durum geçirdi veya daha kısa sürede düzeldiler. Bir grip nezle gibi başladı, üşütme gibi başladı. Ateşlendiler ya da ateşlenmediler. Öksürükleri kuru oldu ya da olmadı. Göğüslerine indiler, astım gibi oldular. Göğüsleri hırıldadı, gece yatamadılar öksürükten. Halen de öyle. Acillere başvuruların banko yarısı. Öksürük. Banko yarısı öksürük. Yani çocuk acillerinde, erişkin acillerinde. Ve yani ne diyeyim, bu yıl böyle bir kötü geçiyor. Uzuyor öksürükler. Bazı yıllar daha kısa oluyor. Böyle bu sene biraz problem. Sıkıntılı hocam. Evet. Aciller de çok yoğun bu anlamda. Çok. Aile hekimlerinin biliyorsunuz bazı ürünleri tercih edememe, Çok kötü. Aile hekimleriyle ilgili hocam. çok hakikaten mutsuzluk var. Kendileri de mutsuzlar. Zaten doktorlar şu anda yürüyüşteler biliyorsunuz. İstanbul'dan çıktılar işte, yani hem 14 Mart geliyor. Doktorlar şu anda ya da bütün sağlık sistemi çok mutsuz. Bir sürü problem. İşte muayene ücretlerini gene tekrar yarıya indirildi. Yani gelirlerde bir azalma. İlaçları yazamamak. Ne olacak vallahi, yani inanın ben de bilemiyorum. Sağlık Bakanı da biliyor mu bilmiyor mu ondan da emin değilim. Ama mutsuz bir ortamdayız. Anladım hocam. Peki hocam, kronik öksürüğe bakacak olursak akut kronik öksürük ayrımı nasıl yapılır? Yani grip nezle oldunuz, ateşlendiniz. Ani gelişen, genellikle enfeksiyonla olan durumlar akut dediğimiz bir olay. Ve bu birkaç gün içerisinde, 3-5 gün, bir hafta 10 gün içinde geçiyor. Bu biraz uzadığı zaman hep enfeksiyon sonrasında astıma eğilimli kişiler, kokudan, işte tozdan, şundan bundan etkilenen insanların göğüslerine indim denen hadise oluyor. Grip oldum, göğsüme indim, hırıldıyorum, atamadım, nefesim tıkanıyor, gece yatamıyorum. Bunlar böyle bir 2 aya kadar sürebilir. Yani böyle bir uzuyor ama bitiyor. Öksürük kronik dediğimiz zaman 8 hafta, yani 2 aydan sonra uzayan öksürüğe biz kronik diyoruz. Evet.
İşte o zaman yani altında işin astım olur, koah olur, ne bileyim kanser olur. Yani bir sürü başka hastalıklar var. Bakmak lazım. Tetkik etmek lazım. Ama 2 aya kadar olanları genellikle ayaktan tedavide büyük çoğunluğunda başarılıyız. %100 demiyorum. Anladım. Kolay bir şey değil. Evet. Hakikaten bazı insanların öksürüğünü kesmek çok zor Alparslan Bey. Kesilmiyor yani. Adamlar çok acayip öksürüyorlar. Gidiyorlar geliyorlar filan, işte böyle acilleri dolduruyorlar. Peki hocam, öksürük çok enteresan hocam. Gece biraz daha fazla artıyor. Özellikle çocuklardan biliyorum. Çocuk hasta olunca gündüz çok bir şey yok ama gece öksürükten uyuyamıyor mesela. Özellikle gece öksürüğün artmasının sebebi nedir? Şimdi vücudumuzda sirkadyen ritimler var. Yani kalbiniz dakikada diyelim ki 70-80 kere atıyor. Beyindeki elektroensefalogramdaki alfa dalgaları dakikada bilmem kaç kez. Yani hep böyle bir periyodisite var. Bayanlar ayda bir işte adet görüyorlar falan gibi. Hastalandığınız zaman ateş, öksürük, ağrılarınız gece gündüz fark ediyor. Yani o bizim biyoritmimiz, uyku düzenimiz. Hani böyle değil mi? Gece güneş batıp karanlık bastı mı normalde uyumamız lazım. İşte tabii ışık, televizyon uyaranlarla biraz daha geri atıyoruz ama yani öksürüğümüzü de öyle düşünün. Bir de çok öksürdüğünüz zaman, yani kronik 2 ay geçtiği zaman her öksürükte bir miktar reflü oluyorsunuz. Yani mide içeri, karnınız çünkü kasılıyor öksürürken, mide içerinizde geriye doğru kaçıyor. Yattığınız zaman bu da daha kolay oluyor. Bir de karnınız dolu, mideniz henüz daha sindirmeden doluyken yattıysanız daha çok öksürürsünüz. Öksürüğü tetikliyor, anladım. Tabii hani aç karnına yatmak daha sağlıklı bir şey. Geceliğin daha rahat öksürmeden uyuyabilirsiniz. Gece ortamın ısısı düşüyor. Evin ısısı düşüyor. İnsan gene öksürüyor filan. Evet. Demek ki gece ile gündüz arasında çok fark var. Var, doğru. Peki hocam, diyelim ki bir hasta var. Daha doğrusu bir insan hasta olup olmadığını bilmiyor ama öksürüyor. Öksürük şiddetlenmeye başlıyor. Ya da öksürüğün hangi evresinde, hangi aşamasında doktora başvurması gerekiyor bu insanın hocam? Az önce bahsettiniz ama 2 haftayı aşan öksürükler ya da 7 haftayı aşan kronik dediğimiz hasta ne zaman öksürük nedeniyle doktora başvurmalı hocam? Şimdi yani öksürük de sizi rahatsız ettiği zaman başvurmalısınız. Şimdi burada zaman mevzu bahis değil. Birazcık kilonuz fazlaysa, yani bayansanız ve normal doğum yaptıysanız öksürükle idrar kaçıracaksınız. Şimdi düşünün, eğer ki birazcık güneş görmüyorsanız, hep evde daha çok oturuyorsanız, kemikleriniz biraz zayıfsa öksürdüğünüz zaman kaburgalarınız kırılabilir öksürürken. Erken gideceksiniz. Gece uyutmuyorsa şimdi sabahleyin dinlenerek kalkmanız lazım ki güler yüzlü olun, işinizde yani başarılı olun, ailenizde ilişkileriniz terslik olmasın, direksiyon başına düşünce trafik canavarı olmayın. Bunun için gece rahat uyumanız lazım. Öksürükten dolayı gece uyumuyorsanız bir adam olacaksınız ertesi gün. Yani ters cevap veren, anlamayan, dikkatsiz filan biri. Mutsuz biri. Yani böyle bu duruma sizi öksürük getiriyorsa doktora gideceksiniz. Bu öksürüğü tedavi olacak. Bundan beraber yaşamak zor. Öldürümcü bir şeyden bahsetmiyoruz ama hayat kalitenizi sizin ve yakın çevrenizin bozan bir durum bu. Doğru, haklısınız hocam. Peki hocam, baktığımız zaman kronik öksürük daha çok yetişkinlerde mi olur, çocuklarda mı olur? İkisinde de olur. Fark etmiyor. Yani ben de erişkinlerde biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü sigara içmek, hava kirliliği, mesleki koşullar çocuklara göre daha fazla olduğu için erişkinler daha çok risk altında. Anladım hocam. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, Hacettepe Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Erişkin Alerji ve İmmünoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Fuat Kalyoncu bu haftaki konuğumuz. Kronik öksürüğü konuşuyoruz. Konuyla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz olursa 0553 800 0108 nolu telefondan, WhatsApp üzerinden bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Hocam, sigaraya bağlamak istiyorum yine. Sizin ne kadar sigara karşıtı olduğunuzu bildiğim için biraz da. Öksürükle sigaranın doğrudan bir ilişkisi var mı? Net. Ya da Net ilişkisi var. Yani net. Sigara içtiğiniz zaman bir süre sonra kronik bronşit oluyorsunuz. Kronik bronşit öksürüp balgam çıkarmak demek. Yani koa hastalığına doğru böyle bir kilometre taşı.
Sonra da işte koah olduğunuz zaman geçmiş olsun. O hiç hoş bir hastalık değil zaten Evet. yani. Bu geri dönüşümsüz değil mi hocam? Yani olduktan sonra sigarayı bıraktığınız noktada duruyor. Ne kadar erken o kadar iyi, ne kadar geç o kadar kötü. Çünkü koahta akciğeriniz tahrip oluyor. Evet. Şimdi kronik bronşit ama henüz koah değil, uyarı. Öksürük, balgam çıkarmak. Normal insan balgam çıkarmaz. Doğru. Evet. O kadar da çok arada hadi öksürebilir belki ama o kadar da çok değil, sürekli değil. Kronik bronşitte insanlar kanıksıyor öksürük ve balgam çıkarmayı. Sigara içiyor musunuz? Normal olarak ne kadar günde bir paket. Lan normal diye bir şey yok ki. Öksürüyor musun? Tabiatıyla. Balgam çıkıyor musun? Haliyle. Şimdi bunların hiçbir tanesi yani komedi sanki güldür güldür şov gibi. Böyle bir şey yok ki. Yani sigara da içme, öksürme de bunu alışkanlık haline getirip üzerine yapıştırma. Almanya'da sonra yerlere tükürenlerden adamın milliyetini anlıyorlar. Türk olduğunu falan anlıyorlar. Eyvah. Yani bu iyi bir şey değil yani. Değil mi? hocam. Onun gibi. Sigara ilişki kesin var. Anladım. Yani hocam tabii sigarayı bırakmak lazım, içmemek lazım. Her böyle programda muhakkak sigaraya bir temasımız oluyor bizim hocam. Siz geçmişte içtiniz mi hocam? 8 sene. 8 sene. 8 sene içtim. Hiç içmeyen birisinin sigarayı bırak demesiyle bir süre kullanmış birisinin bırak demesi arasında dağlar kadar fark var. Çünkü kullanan birisi ne kadar ciddi bir sıkıntı olduğunun aslında daha çok farkında. Bir de sizin gibi bilim adamıysa hocam çok daha farkında. Dolayısıyla hakikaten sıkıntılı hocam. Biz burada misafir ettik, konuklarla konuştuk. Neredeyse her gelen konuğumuz, düşünün hocam, üroloji diyor ki sigaranın diyor mesane kanseriyle diyor direkt bağlantısı var diyor. Üroloji, hani mesane ne alakası var diyeceksiniz. Ve belki daha bilmediğimiz, farkında olmadığımız binlerce rahatsızlığın asıl temel etmeni sigara hocam. Bununla ilgili geri bildirimleriniz de önemli bizim için hocam. Yani kendinize zarar dışında yani mesela astımlı filan insanlar onun kokusundan çok rahatsız oluyor. Yani ev içerisinde içtiniz mi eşinizi, çocuklarınızı etkiliyorsunuz, annenizi, babanızı etkiliyorsunuz. Bu yani çok kötü bir şey. Son dönemde bir de yani şunu söyleyeyim, bu elektronik sigara, likit sigara, ısıtılmış tütün ürünleri filan, bunlar özellikle çocukların sigara tütün dünyasına ilk adımı oldu. Her yer nargile kafe oldu. Bir kere o nargile kafe Arap kültürü bizim yani bu kadar yaygın değildi. Bu son 20 yıl içerisinde her yer nargile kafe. Gençlerin sosyalleşebileceği en önemli yer nargile kafeler oldu. Bu çok kötü bir şey. Nargilelerin üzerinde narkotik falan böyle uyuşturucu şeyler de koyuyorlar. Biz Maraş otu bilmem ne falan diye böyle. Yani oradan çocuklar kötü şeye alışıyor. Aslında bu bütün elektronik sigaralar, likit, ısıtılmış hepsi yasak Türkiye'de 2013'ten beri. Fakat yani devlet bu işleri sözde yasak. Devlet bunu denetlemiyor hiçbir şekilde. Marketlere gidiyorsunuz, gofretin yanına o böyle çocukları kandıracak orman meyveli, karpuzlu, çilekli o elektronik sigaralardan koyuyorlar. Çocuklar oyuncak gibi alıyorlar. Öğretmenler diyor ki okul bahçesinden çocuklar böyle işte harçlıklarını biriktirip alıyorlar, hepsi ışık yanıyor, işte duman çıkıyor filan. Akşam oldu mu bahçeden o bitmiş puf barları torba torba topluyoruz diyorlar. Çok üzücü. Çok üzücü. Evet. Ve yani ondan sonra o çocuk işte sigarada içer, nargilede içer, uyuşturucu da. Yani bunlar şimdi elektronik sigarayla başlıyor. Ve ne yazık ki yani devlet bu konuda hiçbir şey yapmıyor, ben size söyleyeyim. Bütün kötü alışkanlıkların sebebi, ilk başlangıç temeli daha doğrusu hocam sigara. Sigara içiyorsa bir insan her türlü uyuşturucu maddeyi tercih edebilir diye bir geri bildirim var. Yani şöyle daha araştırmalar da o şekilde uyuşturucu kullananların çoğu sigara da içiyor, tama yakını. Ama yani sigara içmeden tek uyuşturucu kullanan çok ender. Evet. Çok Çok az. ilginç. Tabii beraber onlar öyle gidiyor. İşte valla yani bu bir eğitim meselesi. İlkokuldan başlayacak. Devletin piyasayı denetlemesi gerekecek. Yani her şeyin bu kadar serbest olduğu bir zaman inanın ben hiç görmedim yani bu dönemde. Doğru söylüyorsunuz hocam. Yalnız hocam bu uyuşturucu maddeyle ilgili şöyle bir handikap da var. Bir kadınla bir erkek düşünün, bir tanışıyorlar hocam. Kadın uyuşturucu madde kullanıyor. Erkek bilmiyor ama kullandığını. Erkek temiz. Aradan biraz zaman geçiyor hocam. Kadının kullandığını öğreniyor. Erkek de kullanıyor hocam. Kadınlarda böyle bir veri yok ama kadın erkek sevgili ya da evli
Kadın kullanıyorsa erkek hani benim neyim eksik ya da burada bir ispata mı giriyor, ne oluyor artık hocam? O da kullanmaya başlıyor. Yani tam Böyle tersi de enteresan olabilir. bir data var hocam. Tam tersi. Kadın çok etkilenmiyor hocam. Yani erkek kullanıyorsa kadın çok etkilenmiyor ama erkek kadına bir şeyleri ispatlama rüştüne giriyor hocam. Vallahi O da Alparslan Bey, ben tersini de dramatik. biliyorum. Öyle mi? Tabii. Karısını zorla alıştıran bir sürü adam da ya da Evet. sevgilisini birçok zorla alıştıran adamlar da oluyor. Çok kötü. Yani burada şimdi bilmiyorum tabii ne derece, ben hastalardan duyduğumu söylüyorum. Yani bana gösteriyorlar da. Şimdi cep telefonlarında programlar var. Dedim sen nereden buluyorsun bir çocuğa, böyle eroin kullanıyorum ben dedi filan. Dedi hocam siz telefonunuzdan lahmacun isteyin. Sizin lahmacununuzdan önce ben de eroin istim gelir dedi. Allah Beni Allah. bu ortada motosikletle dolaşan çocukların bir kısmı da gençlerin uyuşturucu dağıtıyorlarmış. Yani çok acı Üzücü. şeyler var. Çok Evet. üzücü. Çok Evet. üzücü. Yani Üzücü. konumuzun dışında belki Evet. ama yani laf geldi oraya. Neticede sağlığı konuşuyoruz. Biz hocam. her gün insanlarla beraberiz. Bunları söylüyorlar. Yani üzülüyor insan. Yani niye bunlarla uğraşmıyorlar, bakmıyorlar, etmiyorlar. Bunların belki bir yani çekip bakmak lazım. Ne taşıyorsun? Herkes lahmacun pide istemiyor oradan demek ki. Böyle olaylar da İlginç oluyormuş. hocam. Evet. Şimdi hocam bir sorumuz var. Bir dinleyicimiz demiş ki İstanbul'dan katılıyorum, dinliyorum sizi. Hocama uzmanlık sorum olacaktı. Görüşlerini merak ediyorum demiş hocam. 30 yaşım 37, 18-21 yaş aralığında sigara ve nargile tüketimim oldu maalesef. Daha uzun yıllardır sigarayı bıraktım. Çok nadir yılda 1-2 defa içiyorum sigarayı ama nargileyi hiç tüketmiyorum. Fuat hocam, benim öksürükten ziyade size sormak istediğim, hapşırdığım zaman çok yoğun bir koku oluyor maalesef. Günlük yaşamda ve sağlığımda herhangi bir ağız kokusu ya da mide problemi yaşamıyorum. Bu hapşırma sonrası yoğun kötü kokudan nasıl kurtulabilirim? Nasıl ciğerlerimi temizlerim hocam? Endişe duyuyorum bazen. Ve de teşekkür etmiş, hayırlı Ramazanlar dilemiş dinleyicimiz. Yani geçmiş olsun. Şimdi hapşırması kuvvetle muhtemel ya akciğerinin içerisinden ya da öksürmesi, bir ifrazat üretebilecek kadar bir durumu var, kronik bronşit gibi bilemiyorum. Ya da sinüziti var. Gene müzmin kronik bir sinüzit, geniz akıntısı yapıyor. Yani o esasen hapşırığının ve de bir miktar ifrazat çıkarmasının nedeni olması lazım. Kronik sinüzit. Akciğerle ilgili şikayet herhalde daha geri planda. Çünkü öksürüğü pek olmadığını söylediniz. Bu kronik nezle ve kronik sinüzitle alakalı sorunu için yani herhalde bir kulak burun boğaz uzmanı görse iyi olur. Belki sigara içtiği dönemden kaldı. Belki alerjik. Yani belki bilemiyorum polip filan olabilir iç kısmında. Bunların hepsi her gün gördüğümüz olaylar. Olmaması lazım. Orada böyle yani yüz sinüslerinde ya da içinde balgam bekleyince birazcık içinde hemen mikrop ürüyor kısa sürede ve kötü koku yapıyor. Hapşırınca o zaman o koku ona bağlı olabilir. Evet. Yani içeriden çıkan ifrazatın ama bu yüzünden ama içinden bunun neresinden anlayamıyorum tabii şu anda. Kötü kokunun sebebi o. Bir şekilde o ifrazatın normalize edilmesi lazım. Burun spreyleri olabilir, bazı tabletler olabilir ya da ağızdan alınan içecek ilaçlarla bu ifrazat ortadan kalkarsa o koku da bu şikayetleri de ortadan kalkabilir. Ama bir önce kulak burun boğaz bence muayenesinin olmasında yarar var. Geçmiş olsun diliyorum. Anladım. Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Şimdi hocam peki hasta geldi. Hasta öksürüyor. Hasta kronik öksürük. Ne yapıyorsunuz hocam? Nasıl bir tedavi yöntemi izleniyor? Ama önce neden kronik öksürüyor diye bakmak lazım. Yani değil mi, astım mıdır, sigara mı içiyor? Kronik öksürüğün bir sürü nedenleri var. Bizim mesela bazı kullandığımız ilaçlar da kronik öksürük yapar. Bazı tansiyon ilaçları, kalp ilaçları, ne bileyim diyabet ilaçları. Bunların hepsini ayrıntılı sorgulamak lazım. Mutlaka film çekip bakmak lazım. Öksürtebilecek akciğerlerinde bir rahatsızlığı var mı yok mu? Muayene etmemiz lazım. Yani esasen dinleyip muayene işin %80'i. Şu anda kalabalıktan dolayı doktorlar layıkıyla dinleyemiyor, layıkıyla da muayene yapamıyor. Yani Avrupa'da yarım saat bir uzman doktora gittiği zaman bir insanı yarım saat. Bizde 2 dakika. Evet. Yani takdir edersiniz ki başarı da o kadar oluyor yani işte. Ayrıntılı bir kere en az 5 dakika dinlemek lazım bir insanın şikayetlerini. En az Süre o kadar kısıtlı. sürüyor. Dışarıda meyaresiden 50 hasta alınıyor hocam. Şimdi 50 hasta çarpı 5 dakika yaptığınız zaman hocam ciddi bir süre totale baktığınızda.
Bazen hekim mesela lavaboya kalkıyor. Diyorlar ya hekim yerinde değil ya, adam lavaboya gitmiş, yani biraz da anlayış lazım. Ya. İnsanlar tabii haklı hocam. Hasta olunca biraz da hastalık psikolojisi. Hani çok fazla bir şeye tahammül olmuyor. Ama yine bu anlamda hoşgörülü olmakta fayda var. Çünkü içerideki insan da insan neticede. İşte öyle de orada 50 kişinin olmaması lazım. Evet. Yani normalde 20-25 dakika, yarım saat arasında bir sürenin olması lazım. Ve bu kadar çok muayene olmaması lazım. İnsanların daha çok kaliteli bir sağlık hizmeti alabilmesi için biraz beklemesi lazım. Hemen o gün gidilmez. Bir insan tansiyon için 2 ayda bekleyebilir randevusunda. Doğru. Gözünde kataraktı var, bekleyebilir. İşte bu 2 dakikalık, 3 dakikalık muayenelerde olmuyor ki yani. Haklısınız. Tatmin olmuyor, sağlık olmuyor, çözüm olmuyor. Bu bir kandırmaca gibi bir şey, yani halüsinasyon, serap görmek gibi bir şey. Evet. Yani düşünün, 20 kere Türk halkı geçen yıl doktora gitmiş ortalama. Kişi başı. Kişi başı 20 kere. Sağlık çok ciddi bir Bakanlığı, rakam hocam. bak yani şöyle söyleyeyim, 1 milyar muayene, Türkiye'yi işte 85 milyon diye kabul ediyorlar. Onların yarısı hiç hastaneye gitmiyor. Yani o 1 milyarı böldüğünüz zaman 11 küsür muayene ediyor. Sağlık Bakanlığı böyle dedi ama gerçek değil bu. Gerçek, o nüfusun yarısını çıkartın. Onlar sağlıklı insan. Evet. Bir yarısı gidiyor. 50 milyona gitse, yani 1 milyar muayene ise adam başı 20 muayene yapar. 20 muayene. Ayda 2 muayene ortalama. Bir insan neden çocuktan dede olma, nine olma çağına kadar niye ayda 2 defa doktora gidiyor? Bence muayene yani sağlık alamıyor. Yani o randıman alamıyor tedaviden. Bu yok, Çin'de yok. Bütün Avrupa kıtasında yok böyle bir şey. Bu gövünülecek falan bir durum değil. Değil, evet. Değil tabii canım yani. Bu rakam aslında üzerinde düşünülmesi gereken bir rakam. Yani siz de düşünün, bir insan kaç kere gidersiniz? Kaç kere gidiyorsunuz doktora senede? Yani hocam Birkaç kere belki. 2 senede bir defa falan. Siz 2 senede, ben doktorum, hastanedeyim, yani ben yılda belki bir defa 2 defa ancak ada ilaç falan, yani gitmiyorum. Ama düşünün, Türk halkı 20 kere gidiyorsa bunun bir direnmesi lazım. Sağlık sistemi hiç iyi bir noktada değil. Peki şey olabilir mi hocam? Yani hasta psikolojisi, bir doktora gideyim diye biraz da evhamlı olabilir miyiz Ama hocam? 1 milyar Vatandaş muayene olarak. yapar mı bu iş ya? Yani bakın, bu sayıları SGK açıklıyor, Sağlık Bakanlığı açıklıyor. Çok ciddi rakam hocam. Çok ciddi. Bir de devlete külfetini düşünün bunun hocam. Korkunç. Bakın, yıl başında 20 liradan 40 lira çıktı doktor muayenesi. Şimdi tekrar 20 lira indirdiler. Bu yani çocuk oyuncağı mı? 2 ayda 2 defa böyle muayene yüksek mal çalır mı? Yani yanlış politika bunlar hepsi yani. Anladım hocam. Peki hocam, kronik öksürüğü nasıl tedavi ediyoruz? Ne yapıyoruz hocam? Sebebini ortadan Sebebi kaldırıyoruz. bulduk. İlaçla mı Yani tedavi sigara ediyoruz? içiyorsa bıraktı. Yani diyelim ilaç yan etkisi ise bıraktık. Ama mesela şimdi ortamda Covid'de var, değil mi, influenza da var, respirator SV virüsü, bir sürü virüsler var. Yani bunların işte ilacı var. Hani ilacı olana ilacını veriyorsunuz veya gene öksürüğünü rahatlatabilecek ilaçlar. Bazı böyle kronik idiopatik dediğimiz, ne yapsak bir türlü durduramıyoruz, onlara kodein kapsül yaptırıyoruz. Orada bir ayrı bir derdimiz var gene. Düşünün, eczanelerde yapma ilaç yaptırmakta çok zorlanıyoruz. Yani az miktarda da olsa gene de bizim yapma ilaç istediğimiz hastalarımız var. Ve yani düşünün, Ankara'da 2-3 tane eczane kaldı. Koskoca 5 milyonluk kentte, yani eczacılar kusura bakmasınlar ama bu yapma ilaçları yapmıyorlar, bulundurmuyorlar. Yani bunların da ayrıca Magistral değil mi hocam? Tabii ki. Magistral ilaç. Öyle ilaç da olması lazım. Gerekiyor bazen. Öksürükte gerekiyor. Biz kodein istiyoruz. Kodeinin diğer başka şeylerle kombinasyonlu hazır var ama o oranda etkili değil. Bir de ben niye başka ilaç vereyim? Tek başına kodein yetecek bu adama gibi. Yani bu konuda demek ki öksürük alanında da problemimiz var. Ya tek başına kodeini piyasada olsun, var yurt dışında, İngiltere'de falan var. Bu genel pratisyenlerin en çok kullandıkları öksürük ilacı kodein İngiltere'de. Evet. Ben burada yok, kullanamıyorum. Yaptırmaya kalksam birkaç eczanede oluyor. Gerisi ulaşamıyor. Demek ki bu problemin de, bakın, öksürük vesilesiyle nereden nerelere gidiyoruz. Hepsi öksürük parçası bunlar. Her dokunduğunuz yerde aslında bir şey var hocam. Yani oradaki hem iyi şeyi hem kötü şeyi siz daha iyi biliyorsunuz ya da gelişime açık şeyi. Dolayısıyla böyle paylaşım güzel. Peki bir şey soracağım hocam. Bitmiş miydi bu arada söyleyeceğiniz? Bitmişti. Peki. Ebeveynlerin çok yaptığı bir hata var, bariz yaptı ve bunun hata olduğunda çoğu zaman farkında değiller. Şöyle ki, çocuk öksürüyor, 5 yaşında 6 yaşında bir kız ya da erkek çocuğu olsun hocam, evde öksürük şurubu var, çocuğa öksürük şurubu veriyor. Ne derece doğru hocam? Hiçbir etkisi yok. Öksürük şurupları, böyle mukolitik, ekspektoran falan, bunlar ilaç değil. Bunlar hiç göstermelik şeyler.
Yani ben de çocukken herhalde çok öksürüyordum. Bir tane, şimdi adını vermeyeyim, bir öksürük şurubuyla büyüdüm. Hep ondan verirdi annem babam. Bunu görünce şimdi Yani hiçbir de, belki de göğüs hastalıkları uzmanı olmamda da onun yani etkisi olabilir. Yani bir etkisi de pek olmazdı. Tadı güzeldi sadece. Yani severek içiyordum yani onu. O kadar. Bir bardak su içsinler öksürük şurubundan daha iyi bence yani. Esas sebebi, esas ilaçlar ayrı. Yani astım gibi ilaçlarımız var, koah gibi ilaçlarımız var, onun tabletleri var. Öksürük için etkili ilaçlar, o tür tedaviler. öksürüğe tanı konduktan sonraki ilaçlar ayrı ilaçlar tabii. Tabii. Şimdi aslında burada şunu anlatmak istiyordum hocam. Antitüssif dediğimiz, yani öksürüğü baskılayan, İşte en etkili ilaç orada kodein var işte. öksürmenin önüne geçiyor. Tabii. Biz evet öksürüğü baskıladık ama çocuk belki o gece rahat uyudu ama bir sorunu ortadan kaldırmadık. Tabii. Tabiri caizse halının altına süpürdük hocam. Doğru mu? Tabii. Çocuk sinüziti var, geniz akıntısı var, yattı mı öksürüyor. Evet. Yani buna öksürük şurubu verseniz ne yarar? Yani onun mutlaka sinüzitini tedavi etmeniz lazım filan. Yani her neyse, veya çocuk bronşiti var, zatürre olmuş. Ya bunların hepsini görüyoruz her gün. Onların tedavi edilmesi lazım. Tedavi ettiğiniz zaman işte o antibiyotikleri, özel ilaçları filan. Tabii işte bu birinci basamakta şimdi o ilaçları da çok kısıtladılar. Öyle olunca belki de yani bu kadar çok acillere öksürük diye gelenlerin bir Size kısmı de yine değil mi hocam? Bütün branşlara. mutlaka bütün branşlara hepsini bize gelmiyor. Dağılıyor tabii Doğru. bu hastalar. Bu ilaçlara ulaşımda belki de bir problem oldu yazılamayınca. Onun tabii boyutunu bilemiyorum ben. Onu Evet. Sağlık Bakanlığı belki daha iyi bilebilir. Peki hocam, uzunca bir süre pandemi denen bir badire atlattık tabiri caizse. Öksürüğe Covid'den sonraki hastalara baktığınız zaman hocam, Covid'in hala bir şeyi var mı? Hala Covid geçirenlerin etkisi. devam eden öksürüğü olan hastalarımız var. Covid berbat bir şey. Covid yani İspanyol gribinden sonra 100 yıl önce geçirmişti dünya, ki en büyük felaketlerden bir tanesiydi. Yani Covid geçirenlerin, yani genç, bağışıklık sistemi iyi ve aşı olduktan sonra geçirenlerde pek bir problem olmadı. Aşı olmadan önce çok büyük problemdi. Ölümlerin çoğunu o zaman yani yaşadık, kayıpları. Yani ben de 15 gün hastanede yattım, ölüyordum az daha. Yani eşimin ailesinden 13 kişi öldü. Yani düşünün, yani bu bir terörle mücadele gibi bir şey yani. Hepimiz ondan nasibimizi aldık bu pandemiden. Çok öksürttü. Halen gene Covid var ama aşılı olduğumuz için eskisi kadar tehlikeli değil. Ama yaşlılarda, bağışıklık sistemi zayıflamışlarda, çok küçüklerde Covid gene zaman zaman problem olduğunu görüyoruz. Eski boyutta değil artık. Şimdi Covid demişken hocam, hala aşı olmadığı için mutlu olan insanlar var. İşte bak biz olmadık, birçok insan aşı oldu diye. Aşılarla ilgili kafalarda bir takım soru işaretleri vardı. Özellikle dile getirilen konulardan birisi de aşı olduktan sonra kalp krizi olup vefat etme oranının arttığına yönelik. Ki bunu birkaç tane hocamıza sorduğumuzda tam tersini söyledi. Aşı olmayanlarda Covid geçirmişse kalp krizi çok daha fazla var dedi. Bununla ilgili fikriniz nedir acaba hocam? İngilizlerin Lancet diye çok kıymetli bir tıp dergisi var. Bu yani son 1-2 ay içerisindeki sayısında çok geniş bir araştırması, Avrupa araştırması orada yayınlandı. Aşı olmadan Covid geçirenlerin kalp krizinden ölme oranı 10 misli daha fazla. Aşı bunu 10 misli azaltıyor. Yani aşının kendisinden değil, gene geçirdiniz Covid'i ön planda suçlayın. Tamam, yan etkisiz hiçbir şey olmayabilir ama siz yani çıplak dışarıya çıktığınız zaman üşütme riskiniz daha fazla. Aşı demek elbise giyerek dışarı soğuk havada çıkıyorsunuz. O sizi koruyor. Gene %100 demeyebiliriz ama mutlaka koruyor. Olur mu ya? Ben çalıştığım Hacettepe Hastanesi'nden yani neredeyse kamyonla her gün tabutların gittiğini biliyorum. Eyvah. Kaç kişinin öldüğünü, değil mi? Mezarlıklarda artık namaz vakti beklenmez olduğu, yani toplu gömüyorlardı neredeyse. Şeyde, Ankara'daki kabristanlarda. Evet. Hepimiz biliyoruz. Ailelerimizden, hepimizden bir sürü kayıplar oldu. Bunlar boş değil. Yani
Olabilir. Her zaman bu insanların bir bölümü bir şeylere karşı, egzantrik olmak peşindeler. Yok aşıya karşı, yok kan tetkikine karşı, yok ona bilmem ne filan. Böyle bunlar biraz saçmalık yani bana göre. Allah'tan toplumun çoğunluğu Türkiye'de de dünyada aşı oldular. Evet, duyarlıydı insanlar. değil mi? Duyarlıydılar. Yani şunu da söyleyeyim mesela, işte Trump da şimdi Amerika'da Kennedy ailesinden bir sağlık bakanı yaptığı adam aşı karşıtı. Ama bakan olduktan sonra söylemlerini değiştirdi. Yani orada da var böyle bir sürü o Hristiyan tarikatlarından bilmem ne filan böyle aşı karşıtı olan. Bizde de var böyle egzantrik insanlar. Devletin burada devletliğini gösterip insanlarını koruması lazım. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran iki ana asil meslek askerlerle doktorlardır. Ve Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu andan itibaren çocuklarına aşı yapmaya başladı. Ankara başkent oldu. Cumhuriyet kuruldu. İlk yapılan bina Hıfzı Sağ 1927'de faaliyete geçti. Genelkurmay'dan önce Hıfzı Sağ binası ve aşı üretimi başladı. Bütün çocuklarına ücretsiz olarak Türkiye Cumhuriyeti, ki dünyada böyle yani bu konuda özelliği olan güzel bir proje şeyidir. Bütün çocuklarını aşılayarak geldi. Covid aşısı da o günlerin devamıdır. Bakın o dönem 1930 yıllarda biz Çin'e kolera aşısı hibe etmişiz. 1 milyon doz. Yani Atatürk'ün dönemi 1935 olması lazım. Yani düşün, Hıfzı Sağ dünya çapındaki aşı merkezlerinden biriydi gibi. Biz hep çocukluğumuz, ben 65 yaşındayım, çocukluğumdan beri hep aşı olarak büyüdük biz. Genellikle cumartesi günleri aşı yaparlardı bize. Bir anımı anlatayım. Ben ortaokul, ilkokulu Tarsus'ta bitirdim. Ortaokulda birkaç sene babamın memuriyeti nedeniyle oradaydık. Şehirde kolera salgını çıktı. Şehirde millet ölüyor, ishal oluyor, ölüyor. İshal oluyor, ölüyor. Ankara'dan bir ekip geldi. Kaymakamlığın bahçesine masalar kurdular. Bütün Tarsus'a herkes gittik, sıraya girdik. Çocuk büyük kolera aşısı olduk. Ve bitti. Yani o böyle yani Marquez'in kolera günlerindeki aşk filmi gibi bir durumdu. Evet. Ben onu yaşadım orada. Ve hemen devlet aşısı gönderdi, bitirdi bu işi. Önlemler alındı filan. Yani biz böyle bir anlayışla büyüdük. Şimdi yok aşı olmam, yok bilmem ne. Yani Amerika'da da görüyorum bu gayrilegal şeyleri. Olmaz. Devletin bu konuda yani vatandaşını bazen kusura bakmasın yani çocuğunu aşı yaptırmam ne demek ya? Bak ölüyor ondan sonra. Kurala bağlı olmalı hocam. Kurala Bu bağlı olmalı. Kişiye bırakılmamalı. Bırakılmalı. Evet. Siz neticede bu ülkenin bir ferdisiniz. Çocuğunuz da bu ülkenin geleceği. O zaman devlet görevini yapıp çocuğunuzun korunma konusunda yani orada devreye girebilmeli. Sizin inisiyatifinize bırakmaması lazım. Yine bazı pandemi döneminde de hocam mesela kişi aşı olmadı, hasta oldu, immün sistemi güçlüydü belki. Tabii. Ama başkasını hastetti, onun yüzünden bir başkası öldü hocam. Çok haklısınız. Çok örnekleri var. Çok haklısınız. Taziyeye gidenler vesaire, taziyede Covid olduğunu bile bile taziyeye gidiyor hocam. Kişi orada bulaştırıyor. Tabii. Daha sonra kendine bir şey olmuyor. 3 kişi ölüyor o taziyede, taziye yerinde. Çok haklısınız. Şimdi bu hani bu kul hakkı mı desek, kasten değil de belki ne diyorlar ona hocam, hani Ama hukuk dilinde birini öldürmek neticede hocam. birini öldürmek. Hastalığını gizliyor. Doğru mu hocam? Çok haklısınız. Bunun işte Çok bu haklısınız. aşının böyle kişinin inisiyatifine bırakılması çok doğru bir yaklaşım değil. Herkes olacak diye bir şey yapacaksınız. Kanunlar hocam. var. Herkes Aslında olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin yani kuruluş döneminde bu şekilde kanunlar var. Evet. Tabii. Çünkü Yani bizde fantazi yapan çok olur hocam. evet. Ben pekmez içtim. Ben efendime söyleyeyim ben efsunluyum. Boylamam var. Nuskan var hesabı. Çok haklısınız. Aşını ol yine nuskan olsun. Yine boylaman olsun. Doğru mu hocam? Yani internette zaten böyle kronik öksürük için dualar falan da paylaşılıyor. Yani İskender Bey'le şey Alparslan Bey. Yani hakikaten bu internete baktığınız zaman bizim milletin meşrebine uygun her şey bulunur yani. Evet. İyi de para kazanılır oradan hocam bu arada. Kim bilir artık bilemiyorum. Olmaz olur mu? Her şeyin istismarı var. Ha, iyi para deyince bakın ben size söyleyeyim, birkaç yıl önce Covid öncesinde Amerika'da yıllık yani doktorların yazışı dışında vatandaşın kendisinin gittiği alternatif öksürük piyasası 6,9 milyar dolar. Yaklaşık 7 milyar dolar. Sadece öksürük için. Bunun hesabı İyi da para. var. İyi para. Hakikaten iyi para hocam. Tabii Covid'de arttı bu sonra çok. Peki hocam kronik öksürük bulaşıcı mıdır? İnfeksiyonsa nedeni bulaşır. İnfeksiyon değilse bulaşmaz. Kronik öksürüğü olan birisinin o zaman hocam maske takması icap eder mi?
topluluk içine çıktığı zaman. Yani enfeksiyon nedenliyse, yani başta Covid veya diğer şeyler, başlangıç döneminde bulaştırıcı olabilir. Takması lazım. Bence hastayken dolaşmasa tabii daha iyi olur. Evet. Yani. Evet, doğru. Tabii biz reklama girdiğimizde yerimizden kalkmadık. Burada hocamla yine kıymetli sohbetinden faydalanma şansımız oldu. Hocam, kronik öksürük antibiyotikle tedavi edilir mi? Antibiyotik kesin çözüm sağlar mı? Eğer ki sebebi mikrobik enfeksiyonsa tabii ki. Yani tüberkülozsa tabii ki. Değil mi? Yani influenza ise tabii ki, ama antibiyotik etkisi dışında kalan nedenlerse hiçbir etkisi olmaz. O kadar. Anladım. Şimdi hocam, bir dinleyicimiz galiba tetkiklerini atmış. Demiş ki yayınınızı kaçırmadan dinliyoruz. Sizden ricam hocamıza bu sonuçları yorumlayabilir miyiz? Babam 78 yaşında, ameliyat için bekliyoruz. Tamamen temizlenir mi? Astım hastası demiş. Keşke bunlara biz reklam arasında baksaydık. Hocam en azından bakıp bir söyleme şansı olabilirdi. Program sonrası Şöyle bakalım. yapalım. Programdan sonra bakalım bunlara. WhatsApp'tan yazalım. Daha sonra da radyoda WhatsApp mesajından biz cevabını iletiriz dinleyicimize. Geçmiş olsun diyelim. Bir soru daha vardı sanki. Bir soru daha vardı atladığımız. Evet. Şurada. Hocam, dinleyicimiz demiş ki 67 yaşındayım. 30 yıl önce pnömoni tedavisi gördüm. O gün bugündür geceleri boğulacak gibi oluyorum. Öksürük ve hapşırıktan sonra hafiften balgam atıyorum. Yüzümde ve diş etlerimde iltihaplanmalar oluyor. Önceden geçirmiş olduğum rahatsızlığın etkisi olabilir mi? Demiş Metin Yiğiter isimli dinleyicimiz, geçmiş olsun diye. Olabilir. Yani hastalıklar bazen iz bırakıyor. Yani nasıl kolunuzda bir yanık oluyor çocukken, hala o kolunuzu bakınca görüyorsunuz yandık izi. Aynı olay akciğerinizde de olabilir. Yani ya da hangi hastalığı geçirdiyseniz o organlar üzerinde de, işte bir filmde baktığımızda görüyoruz, bir tüberkülozla karşılaşıyor adam ölene kadar, sonra hep o bizi her baktığımızda görüyoruz filmlerinde, ya da başka hastalıklar. Pnömoni, zatürre dediğimiz akciğer iltihabı da bazen bronşektazi dediğimiz, bronşlarda böyle bir şekil bozukluğu, fonksiyon bozukluğu, balgam üretimi, kanama, sık enfeksiyon, yani böyle astım gibi bir durum, koah gibi bir durum yapabilir. Bu zatürre, pnömoninin 1/3 akciğer zarında su biriktirebilir, iltihap olabilir. Yani bir sürü tabii sonuçları var bu bahsettiği akciğer iltihabının. Haklıdır, doğrudur. Ama yani bunu 30 sene çekmesine bence gerek yok. Tedavi edilebilir bir şey. Normal astım ya da koah ilaçları dediğimiz ilaçlar bu konuda son derece etkin. Yatmadan önce hem tablet hem de böyle kapsül ya da ne bileyim bir çeşitli sprey tipi ilaçlarla o iç düzeni akciğerin normal hale getirilebilir ya da rahatsız etmez hale getirilebilir. Bence bir göğüs hastalıkları doktoruna giderse görünmesinde yarar var. Tabii 2 dakikalık muayene, temin konuştuğumuz gibi ne kadar yarar götürür ondan emin değilim yani. Evet. Muayene sürelerinin uzaması lazım. Mutlak randevu. Bakın 30 yıldır diyor. Şimdi hastamız haklı. Yani ama bu işte gittiği zaman demek en az yarım saat gibi doktorun ilgi göstermesi lazım çözebilmesi için. Böyle bu bilmece gibi bu hastalar. Evet. Öyle kolay olmuyor hemen bakınca doktorun da ne bileyim ultrasonlu elleri, infrarujlu gözleri falan yok. Tetkik isteyecek, bir daha gelecek, ilaç verecek, yanıtı olmayacak, yan etki olacak. Bitmiyor o işler bir kere 2 kereyle. Doğru söylüyorsun. Geçmiş olsun diyorum kendisine. Evet, teşekkür ederiz. Peki hocam, bakayım başka soru var mı? Yok, tamam, dinleyicimiz ona zaten söylemiştik. Pekala. Kronik öksürük hocam. Var mı ekleyecek bir şeyiniz? Başka bir konuya geçeceğim çünkü. Siz buyurun geçin, bence yeterli konuştuk. Pekala. Değerli dinleyenler, hocamın aynı zamanda daha önce çıkarmış olduğu birkaç tane kitabı var. Hocam kaç kitaptı şu ana kadar? Yani onun sayısını vermem zor çünkü çoğu tıbbi kitaplar. Yani orada 20'yi aşkın kitabım var benim. Tarih kitabı hocam. Tarih kitabı olarak bu ilk kitabı. İlk kitabı. İlk kitabım. Daha önce çıkan yok muydu? Bu derleme değil mi hocam? Ben daha önce yani böyle sosyal, herkese okuyabileceği şey vardı. Ben İsveç'te 2 yıl kalarak alerji uzmanı olmuştum. İsveç anılarımı yazmıştım. Yani o kitapta
yani satıldı, bitti, öyle diyelim. Bu 20 sene önceydi. Şimdi bu tarihle ilgili denemelerim bu yeni. Anladım hocam. Ne zaman çıktı piyasaya? Kitabımızın Yaklaşık. adı ne? Bu arada dinleyicilerimize bakabilirler. Evet, nereden? Radyo Özgür'ün Facebook sayfasından hemen onu da içeriden arkadaşlarım Türkiye'yi organize doğuran ediyorlar. dönüşüm. Yani onu şöyle düşündüm. Biz hep böyle bir modernite yolculuğu içerisindeyiz. Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne Evet. son derece böyle yanlış şeyler bazen konuşuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'nın hani yıkıp da yerine kurulmuş falan bir şey değil. Bunun devamı. Osmanlı, Atatürk bir Osmanlı generali, İnönü bir Osmanlı subayı. Yani bu değil mi? Bütün padişahlar, özür dilerim, Cumhuriyeti kuran bütün kurucular hepsi o orduda yetişmiş. Daha sonra 1. Cihan Harbi kaybedilince Sevr Anlaşması'yla Osmanlı ömrünü tamamlamış, yıkılmış. Bunlar bilakis onu tutmaya çalışmış. Olmayınca da Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşlar. Bu böyle bir ekip. Demek ki Türkiye Cumhuriyeti o konuda bir doğrulmuş. Eğer ki bu insanlar, bu kadro olmasaydı Türkiye Cumhuriyeti de olmayacaktı. Yani yok mok dedikleri olur mu öyle şey? Bal gibi Sevr diye bir şey var. Tabii. Yani bunların hepsinin belgeleri var. Ve bu bir savaşla kuruluyor. Kolay değil. Yani İstanbul 5 sene yaklaşık işgal edildi. İngilizler, Yunanlılar değil mi? İtalyanlar, Fransızlar geliyorlar. Ülkeyi parça parça, ne bileyim, Gaziantep'i, Maraş'ı, Adana'yı, İzmir'i, hepsi bunlar işgal altında oluyor. Bunlar boş mu ya? Yani böyle bir şey olabilir mi? Sokakta bulunmadığı için bu ülke, bütün bu kurucularımız da yeni baştan örgütleniyorlar ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyorlar. Türkiye Cumhuriyeti kurulurken, yani o zaman için son derece modern bir ülke. Düşünebiliyor musun? Sağlık Bakanlığı, Osmanlı'da Sağlık Bakanlığı yok. Yani o belki tabii belli kişiler bu işlerle ya da belediye ya da ülke çapında sorumluluğu varsa da bakanlık yok. İlk Türkiye Cumhuriyeti 1920'de Ankara'da meclis açılıyor. Birinci hükümet kuruluyor ve ilk Sağlık Bakanımız Halide Edip Adıvar'ın eşi Doktor Adnan adı var. Bir odada kendisi ve 2 tane memurla beraber. Ama bu bir yenilik. Yani Cumhuriyet kurulduğu zaman demek ki böyle bir ruh ve şeyle kuruluyor. Ben burada yani Kitap bunu mu anlatıyor hocam? Kitapta Dönüşümü. evet, Osmanlı'nın ilerleme, yani çağdaşlaşma yolculuğunu anlatıyorum. Şimdi 2. Mahmut, düşünün, cuma namazına Rossini'nin Wilhelm Tell müziğiyle gidiyor adam. Şimdi opera müziğiyle gidiyor. Yani şimdi bunu bugünkü algılarda bile o zaman çok daha farklı demek ki bir ortam var. Evet. Değil mi? Abdülhamit sarayda her zaman bir İtalyan tiyatro ekibi var. 20 küsür yıl. Aile. Geceliğin Abdülhamit yalnız yatıyor. Böyle bir perdenin arkasından dedektif romanları okuyorlar ona. Adam uykusunu o şekilde, yani uykudan önce televizyon yok, Netflix seyredemiyor tabii. Ne yapsın? O kitabı da dinliyor. Kitaptan da tam hani böyle uyku tutmayınca diyor ki ya ben bir tiyatro oyunu bir seyredeyim. Aynı televizyonda bir film gibi. Yarım saat içerisinde o ekip padişah istediği zaman hemen o anda Avrupa'da oynayan en modern oyun varsa hemen onu sahneliyorlar. Ve Abdülhamit gidiyor, uykusu gelene kadar onları izliyor. Şimdi bu adam modern bir adam. Yani kendisi piyano çalıyor. Bütün çocuklarına Avrupa'dan piyano getirttiriyor ve yani o kadar iyi piyano bilgisi var ki, virtüöz. Onlar çalarken düzeltiyor onları, böyle yapın, şöyle yapın. Abdülhamit'in oğlunun bir tanesi keman üstadı. Ona özel Almanya'ya gönderiyor eğitim esnasında, Stradivarius keman hediye ediyor. Yani şimdi düşünün. Tabii yani bunların aile şeysi, yani Osmanlı öyle bahsettikleri gibi falan değil, çok yönlü, fazla modern, çağdaş bir yani görüntüleri var. Aile yapıları, kadınları, hiç şimdiki böyle bizim ortada Osmanlı diye dolaşanlar, o zamanki Osmanlı döneminde olsa Abdülhamit hapse atardı bunları bence yani. Bu yönüyle Osmanlı ve Osmanlı'nın doğurduğu Cumhuriyeti ve o bizim kuran yani paşalar, generaller, Türk aydınları, Türk yani bir Türkçülük düşüncesi esnasında toplanarak bakıyorlar ki artık yani İslamcılık, ümmetçilik pek olmuyor, ülke işte battı, o zaman yeni bir şey bulalım.
Bu düşünceler çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyorlar. Başka ne yapacaklardı? Başka bir şey oldu. Onların hepsi ülkesini sever insanlar. Ve 100 yıldır da biz ondan gidiyoruz yani. Bu kötü bir şey değil. Bu dönüşüm dediğim, yani kitapta anlatmaya çalıştığım Osmanlı'dan Cumhuriyete, kadın hakları olsun, bilim olsun, üniversite anlayışı olsun. Yani bunların hepsi bu kitapta var. Yani tabii bu padişahlık döneminde bu ordu ile yönetim arasında hep bir çekişme var. Bunu bilelim. 1826'da işte 2. Mahmut kaldırıyor yani Yeniçeri ordusunu, ama işte bu da çok zor bir olay. 100 yıl 1922'de Kuvayi Milliye'ye gelene kadar da o bütün savaşları Çekişme kaybediyoruz. devam ediyor. Kaybediyoruz bütün. Evet. Yani bir ordu birkaç yılda, yani şu anda da Türkiye çok zor bir dönemden geçiyor. Yani aynı 2. Mahmut'un dönemi gibi oldu yani 10 sene önce Türkiye. Değil mi? Yani o büyük bir zarar gördük. Ne kadar zamanda kendini toplar bilemiyorum. Ama bakın ilk sefer o reset tuşuna bastığı 1826'dan Kuvayi Milliye'ye kadar yaklaşık 100 yıl kendini toplayamadı. Evet. Değil mi? Yani kabaca hani böyle diyeyim, kazandığı muharebeler olmakla beraber İstiklal Harbi'dir esasen ordumuzun ve yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin rüştünü ispat etmesi şey anlamında. Bu anlattığım kitap yani böyle bir olay. Belki Bu dönüşümü anlatıyor değil mi bu dönüşümü hocam? anlatmaya çok sancılı bir dönüşüm bu. Aslında bir sürü kitaplar var. Ben kendi gözümle bunu anlatmaya çalıştım. Peki ben bir şey soracağım size. Kitaptan bağımsız hocam. Çok merak ediyorum bu arada. Bu 2. baskı diyor hocam bu arada kitapta. Kısa zamanda evet bir buçuk ay içinde 2. o da bitmek üzere şimdi zannediyorum. Devam edecek. Maşallah ne güzel. Kaleminize sağlık hocam. Sağ olun. İngilizlerin İstanbul'u terk etmesi noktasında biraz benim kafam karışık hocam. Yani düşünün mesela siz Çanakkale'de mücadele veriyorsunuz. Çok ciddi kahramanlıklar sergiliyor orada askerimiz, komutanlarımız vesaire. Ruhları şad olsun hepsinin. Ama bu taraftan İngiliz zaten İstanbul'u işgal etmiş. Sonra gidiyor. Sonra Çanakkale'den sonra. Tabii çıkıp gidiyor. Yani bu biraz böyle orada acaba şey mi hocam? İngiltere'nin bir ekonomik buhranda olduğunu biliyoruz o dönem. Türkiye'deki açılan cephelerin de onları yıprattığını biliyoruz. Yine sömürge ülkelerinde bir takım handikaplar olmasıyla beraber en azından buradan çekilelim diye bir karar mı alınıyor? Onunla ilgili bir şeyiniz var mı hocam? Yani şimdi Birinci Dünya Harbi'nde Çanakkale gibi, Kutlu Amare gibi ya da Kafkasya cephesinde başarılarımız var. Ama yani harbin tamamına baktığınız zaman o birkaç tane başarılı muharebe, cephe savaşın hepsini kazanmamıza yetmiyor. Evet, Şimdi maalesef. İstiklal Harbi'nde de benim bildiğim kadarıyla Yunanlıları İngilizler gönderiyorlar. İttihat Terakki'den beri Türkiye'nin esas düşmanı İngiltere. Tabii ki. Yani bizim ana düşmanımız Tabii İngiltere. ki, tabii. Halen bunun devam etmediğini düşünüyorum şu anda ama belli de olmaz. Bilemem o kadarını yani. Ben tarihçi değilim. Dışarıdan bir okurum yani öyle söyleyeyim size. İstiklal Harbi'ni kazandık. Yani Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar çekildiler. Şimdi İstanbul'un işgali kaldı. İstanbul'da da tabii 5 ülke idi. Bunlar İngilizler tabii esasen orada domine ediyorlar. Organizasyonu yapanlar. Ve bütün Kuvayi Milliye'nin süvarileri, askerleri İstanbul'a doğru, Kocaeli'ne doğru yani o tarafa doğru gidiyorlar. Gemilerle Karadeniz'den aşağıdan geliyor veya işte yürüyerek, trenle filan yani artık İstanbul'a doğru gidecekler. Yani bu ayan beyan belli. Her taraftan İstanbul, bu arada barış görüşmeleri devam ediyor. Dünyaya baktığınız zaman İspanyol gribi 1918-1922 arası. Bu bir kasıp kavuruyor. Dünyanın görmüş olduğu en büyük hastalık, salgın. Evet. Yani 50 ila 100 milyon kişi ölüyor. O savaşta da mesela bizim İstiklal Harbimize denk geliyor. Bilmiyoruz tam ne kadar hani biz de kayıp verdik değil mi? Olmaz olur mu? Atatürk çıkmadan önce Samsun'a hani 19 Mayıs'ta 15 Mayıs'ta gemiye biniyor. Bir ay ondan önce Harbiye'de hasta yatıyor. Belli ki o bir zatürre geçirmiş. Belki de o zaman için İspanyol gribi. Evet. Vahdettin öyle saraya giriş çıkış yasak. Ateşlenmiş, zatürre geçiriyorsa var yani bizde de. İngiliz gemilerinin bir tanesini bir kitapta okudum. Sabah bakıyorlar böyle boğazda dolaşıyor. Bir çıkıyorlar üzerine bakıyorlar. Canlı asker kalmamış. Gece İspanyol gribinde hepsi ölmüş. Yani dediğiniz ekonomik,
İngiltere'nin kendi politik şeyleri, bizimkilerin artık savaşı kazanıp yani zaten bir hamlede İstanbul'u alıverecek duruma gelmişler. Bunu görüyor İngilizler. Demek ki daha fazla asker yağabilecek durumları yok. Mecburi geri çekiliyorlar. Bir de İstanbul'a geldiklerinde onlar 1918'de Sovyetler Birliği'nde 1917 devrimi sonrasında iç savaş başlıyordu. 1921 yılında iç savaş bitti bana göre. Oradan tonla beyaz Rus yani Çarlık yanlısı Ruslar geldiler İstanbul ve Avrupa'ya dağıldılar. İngilizler yardım edemediler pek istedikleri kadar. Burada en büyük yani Çanakkale'de onları durduran Mustafa Kemal Atatürk çok büyük önemli. Bize yani bu Rus devrimini durduramamanın faturası bile Türkiye'ye o zaman için çıktı. Ama demek ki denge o zamanki dengeler bizim lehimize oldu. En büyük olay İstiklal Harbi'ni kazanmamız. Yani bunlar çok büyük hem askeri hem politik hem diplomatik birçokça başarı örneği çok tabii doğru. Çok büyük olaylar ve İngilizler oradan ayrılmak durumunda kaldılar istese de istemese de ben pek istediklerini zannetmiyorum. Vahdettin öyle ya da böyle İngilizlere sığınan padişah yani istediğin kadar kahraman yapmaya çalışsınlar hiçbir kahramanı yok. Olur mu öyle şey adam kaçtı gitti. Niye İngilizler alıyorlar onu elinde tutuyor ki yani kullanmak için. Mecburi Ankara'da ve orada kullanmaya çalışıyordu adam zaten. Halifeliğin kaldırılması da öyle yani kaldırıyor ki adam Ankara'nın yeni bir güç şeyine bozukluğuna şeysi yok zamanı yok ve belki de gücü de yok. Evet. Onun için kaldırıyorlar. Bunu hala bazıları anlamamakta direniyor. Ama yani orada Vahdettin'in tarihsel duruşuyla Ankara'nın tarihsel Atatürk bunlar çok ayrı yani olaylar. Anladım hocam. Peki hocam vatandaşlar daha doğrusu bizi dinleyen insanlar kitapları nereden bulabilirler? Her yerde var mı? Yani Ankara'daki büyük İmge Yayınevi başta olmak üzere bütün Türkiye'de büyük var değil mi kitaplar. bu arada? Yani internetten, Amazon'dan, Anladım. bütün internetten, İmge'nin kendi şeyinden ya da bir sürü başka kitap sitelerinin hepsinde de rahatlıkla şey yapabilirler. Yani kendi tabii düşüncelerim benim bunlar yorumum. Başkaları başka türlü yorumlayabilecek olaylardır. Tarih böyle bir hadise. İlgilenenlerin okurlarsa memnun olurum. Türkiye'yi doğuran dönüşüm değerli dinleyenler, değerli izleyenler. Ali Fuat Kalyoncu hocamızın yazmış olduğu kitabı istediğiniz yerden temin edebilirsiniz. Ankara'da özellikle bulmak biraz daha kolay olacaktır. Yok İstanbul'da da var ya internet zaten gerek kalmadı doğru, ki internetten doğru, alıyorsunuz. Her yerden alınıyor hocam. Tabii. Osmanlı'nın son döneminden yeni döneme geçiş ve oradaki zorlukları anlatan bir kitap. Yani Osmanlı'nın başından başlıyorum. Aslında tamam. Orhan Bey'le başlıyor. Orhan Bey tabii yani Osman Bey yani daha böyle bir yani köylü bir adam ama yani Orhan Bey 4 tane hanım var. 3 tanesi Bizans prensesi. Şimdi hemen adam Avrupalı yani bir ülkeye damat oluyor. Onlar da nasıl 3 tane vermişler hocam? İlginç. İşte damatlara dikkat etmek lazım hani tarihte. Bizimkiler alırdı hocam. Yani onların vermesi ilginç. Ama işte bir yani haklısınız doğru. Düşünün bir Bizans hükümdarı kızını ikinci eşliğe veriyor ya da demek üçüncü ki, eşliğe veriyor. İşte o zamanki diplomatik şeyler, strateji evet. Yani bir şey diyemiyorum valla. 4 eşinin 3 tanesinin Bizans olduğunu biliyorum sadece. Bu tabii resmi iş. Evet hocam pekala. Hocam kaleminize sağlık hakikaten. Biz böyle hocamla bir araya geldiğimiz zaman muhakkak tarih konuşuruz. Çünkü inanılmaz tarih dinleme keyifli hocamdan. Çok da bilgili bu anlamda. Beni mutlu eden keyifli bilgileri, geri bildirimleri ve sohbetleri vardı hocamın. Bu kitapta buna ışık tutan bir kitap aslında. Herkese tavsiye ederim. Ali Fuat Kalyoncu, Türkiye'yi Doğuran Dönüşüm isimli kitabı. Hocam çok teşekkür ederiz. Kronik öksürüğü konuştuk genel itibariyle baktığımız zaman. İnsanların ne yapması gerektiğini, ne yapmaması gerektiğini. Bir de bizde şey vardır, ona da değinmekte fayda var hocam. Şimdi bir arkadaşım mesaj atmış. Abi sağlık programı dinliyordum, tarih programına döndü diye. Bu arkadaşımın geri bildirimine istinaden söylemek istiyorum. Bir ara bir öksürüğü vardı hocam. Bu kardeşimize de birisi bir yapma ilaç getirmiş. Hani biz böyle şeyleri seviyoruz. Hani bunu kullan, ciğerlerin tertemiz olur, pirupak olur vesaire falan. Bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok çünkü internette art niyetli insanlar var. Amaç tamamen para kazanmak olan. Belki de yaptığı şey iyi olabilir ama her şeyin bir dozu var. Siz daha iyi bilirsiniz. Bununla ilgili özellikle bu dışarıdan şifa aranan ürünlerle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Yani bilin ki
insanın çok harikulade bir tamir mekanizması var vücudunda. Yani bugün kullandığımız ilaçların bir kısmını, yarıdan çoğunu kaldırın. Antibiyotikleri kaldırın. Yani mutlaka küçük bir miktar ölümü önlüyoruz. Yani biz bu ilaçlarla. Ama bunların çoğu kendiliğinden de geçiyor. Nezle oldunuz, 2 ay öksürdünüz, havalar ısındı, Nisan oldu. Geçecek zaten bu iş. Ben bunu biliyorum böyle olduğunu. Değil mi? Her ateşlenen çocuk ateşten ölmüyor. Yani her mide ağrısı olan insan yani ölmüyor. O zaman bunlar işte geleneksel olarak kullanılan böyle bir takım şeyleri de aldığında zaten vücut tamir ediyor. Hani kolunuz kesildi, yandı, sonra kendisi nasıl tamir oldu, orası kapandı. Onun gibi düşünün. Onlar üst üste geliyor. Yoksa yani öyle ebegümecinden bilmem yani ıspanaktan, şundan bundan ne kanser ilacı olur ne de öyle öksürük ilacı olur. Böyle bir şey yok. Zaten hocam ilaçlara baktığınız zaman da birçok ilacın etken maddesi zaten bitkisel. Ama çok düşük. Ama onun oranı var. Tabii ki. Zehir Zehir yapan miktardır. Tabii ki aynen öyle, doğru söylüyorsun hocam. Yani dikkat şimdi etmek bir kamyon ıspanağı nereden yiyeceksiniz? Bir demir hapı alın yeter yani. Doğru söylüyorsunuz hocam. Hocam çok teşekkür ederim. Rica İyi ederim. ki varsınız. Siz de öyle. Sizin gibi böyle kendini bilime adamış hocam. Aynı zamanda tarihe adamış. Kıymetli bir konuğu misafir etmek bizim için bir onurdu. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Son olarak dinleyicilerimize, izleyicilerimize aktarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Özgür Radyo'ya, siz Alparslan Keskin Bey'e teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Dinleyenlere teşekkür ediyorum. Yani işte güzel bir sohbet yaptık. Ben de çok mutlu oldum. Yani radyonuzdaki bir programa katılmış olmaktan dolayı. Umarım dinleyenlere bir miktar yararım olduysa ne mutlu bana. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam. İyi ki varsınız. Hocam bu arada arabesk müzik sever misiniz? Çok size hitap etmez. Yani sevdiklerim var parça olarak. Peki. Bu akşam saat 22-24 saatler arasında da Şifa Niyeti'nin arabesk programı var hocam. Orada da tabii böyle hani arabesk deyince bizimki biraz böyle çok hard arabesk olmuyor hocam. Biraz daha böyle eskilerden, işte Kamuran Akkor'dan, az önce konuşmuştuk, Huri Sapan'dan, böyle değişik Vahdet Vural'dan mesela böyle eski eserlerden derlediğimiz, tabii ki Müslüm Orhan Ferdi, onlar olmazsa olmaz hocam. Keyifli bir program. O programı da iple çeken insanlar var. Mesajlar geliyor çünkü bize cumartesi günleri ya da cuma günü işte Müslüm'den ne çalınacak vesaire diye. Akşamda o program var hocam. Vaktiniz olursa, siz de dinleme şansınız olursa sevinirim. Teşekkür ederim. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, bu hafta Hacettepe Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Erişkin Alerji ve İmmünoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Fuat Kalyoncu hocamızı misafir ettik ve kronik öksürüğü konuştuk. Önümüzdeki hafta farklı bir konu ve farklı bir konukla tekrar bir arada olmak üzere, her şey gönlünüzce olsun diyorum.